Пӗр-пӗр ӗҫе хӑй майлӑ тутарасшӑн вӑрттӑн укҫа паракана, ҫавӑн пекех мӑшкӑланине, вӑрӑ-хурахла тапӑннине тупса палӑртасси пӗлтӗр 100%-па танлашнӑ. Ытти енӗпе те кӑтартусем лайӑхланнине пӗлтерчӗҫ Шалти ӗҫсен министерствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне тишкернӗ май. Иртнӗ ҫул республикӑри хуласемпе поселоксенче саккуна пӑснине 8000 ытла шута илнӗ. Яллӑ вырӑнта йӗрке пӑсакансем сахал, палӑртнин 26 проценчӗ ҫеҫ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑра 11 824 преступление регистрациленӗ. Ҫак хисеп малтанхи ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 8 процента яхӑн чакнӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен чи пысӑк йышӗ – ют пурлӑха куҫ хывни. Пӗтӗмӗшле преступленисен йышӗ чакать пулин те ҫав хушӑрах полици ӗҫченӗсем наркотиксемпе ҫыхӑннӑ, ҫынсене улталанӑ, вӑрланӑ тӗслӗхсем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул асӑннӑ преступленисен хисепне чакарас тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеме шантараҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Кукӑр алӑллисем Чӑваш Енре пӗлтӗр ухутана сахалтарах тухнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан вӑрласси 6 процента яхӑн чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ют пурлӑха куҫ хывнисене тупса палӑртассипе лайӑх ӗҫленӗ. Машинӑна хӑваласа таракансен хисепӗ чакнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫаратакансемпе те йӗрке хуралҫисем ҫине тӑрса тимлеҫҫӗ. Наркотик сутса услам тӑвакансемпе кӗрешессине республикӑра мала кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр 80 килограмма яхӑн тӗрлӗ хутӑш туртса илнӗ. Ҫул ҫинче йӗркене пӑсни палӑрмаллах сахалланнӑ. 2012-мӗш ҫулта ҫеҫ аварире 265 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак хисеп ҫакӑнтан 40% пӗчӗкрех пулнӑ. Кунта «Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем» программа лайӑх ӗҫлени курӑнать. Такӑр ҫул, фото тата видео хатӗрсем вырнаҫтарнин ҫимӗҫӗ пуррине, ҫав вӑхӑтра йӗрке хуралҫисем те ҫулсерен лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑл пухӑннисене иртнӗ ҫулӑн кӑтартӑвӗсене тишкерсе кӑҫал тата та ӑнӑҫлӑ вӑй хума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.